Dito. Lagay mo dito. Very good. Approve. Dami, approve. O, Mama Tita, give daw pa. Mama Tita, give pa. O, pwede nang utusan to. Dito. Lagi mo sa basket. O. Basket. Approve. Very good. Galat sa balita. Ah, madi. Baka gargan mo tunta. Sabong na. Agpauyo. Ay, wag mo tatalbusan yan. Hindi yan tatalbusan. Ito lang. Huwag mo na. Hindi pa pwedeng talbusan yan.